Ya mensen, goeiedag, goeiedag, goeiedag. Ala sma na lontu lontu, mi e bari odi nanga lespeki nanga saka fasi. Ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi na Gino Vient, mi na obiaman Gino Vient. Meer bekend, a obianen na wan kantasi, a nen fu en na Titi, mensen. Lespeki, grani nanga saka fasi fu a nana, fu a tata. Di un teki a ten, even mensen, mi o kiri a sani disi, want a e meki wan sortu bari dyaso, en na hinderlijk. Ja mensen, ik ben vandaag weer in het programma Akomfo na wi sani. Vandaag is 27 augustus 2000, nee, 27 december 2020. Nog een paar dagen te gaan in het jaar wat ze gezegd hebben, mensen. Dan wi o go na wan tra yari ten, mensen. Mi o bari odi gi ala sama, lespeki, grani, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi unu wan bigi sama fu unu san de na lontu, lespeki nanga grani nanga saka fasi. Odi, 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 odi. Mi e taki un alamala grantangi, a taki den kon fu grantangi di un teki a ten tide fu kon arki a programma Akomfo na wi sani, mensen. Lespeki, lespeki, lespeki na mama fu obia, mensen. En dati na wan sani san wi alamala musu abi, en musu abi pasensi fu ala sani san wi e du tide ini a ten san un de nownow de, mensen. Un no mus lon, un no mus feti feti. Nee, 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 helemaal niet. Un no mus du a sani srefsrefi. Dan mi e feliciteri ala sma dape na Sranan, dape na Para. Ala den wan san de na Para, pe Para busi bigi, pe Para busi tapu, pe Para liba bigi, pe Para liba tapu, mi e bari odi gi iniwan bigi sama nanga den konfo, den obia, den bakru, ala sani, ala sama, ala sani, ala konfo, ala den wan san go na sabana, mi e bari odi, lespeki, grani nanga saka fasi. A so mi e bari ala den sma dape na Brokopondo, Saramaka, boven Brokopondo, Drietabbetje, Nickerie, Coronie, den foto sama, den sma san e tan ini a foto srefi, ini a binnenstad, ini a hoofdstad, kon poti en so. Want yu no abi binnen nanga buiten. Buiten sma, yu no abi busi sama, en yu no abi foto sama. Alamala, un alamala na brada nanga sisa. A no trobi pe un e tan, a no trobi pe yu kmopo. Yu na brada, yu na sisa, a so un mus si unsrefi, en a so a lobi, a switi, a kon makandra o de moro. In plaats un go taki, mi na dape, mi na so, mi na so. Nee, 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 o tyari so wari en, en na dati. So libisma poti gi unu ini un ede dati un mus libi so. Dati te ten doro, dan un kan feti nanga unsrefi, dan un kiri unsrefi. Ma dati un no mus du, un no poti a sani dati ini un ede, no. Un alamala na wan, un alamala na libisama, a so un mus si a tori. A no a tori, a so un mus si en, a san de. A so un mus si en, a no de no wan tra fasi. Want efu yu si en wan tra fasi, a moro yu o hati wan trawan, a moro yu o kisi atibron tapu wan trawan, a moro na wan siki toch, a moro yu o poti a siki tapu yu ede. En dan a sani dati kan frustrate yu dati yu go du wan ogri san a nana tata no gi opdracht, san a nana tata no taigi yu fu du. En dati na wan bigi bigi sani san wi libisama e fergiti son leisi. Sonten sonten wan kwarti wi e prakseri, a sma dati na wan kwarti, a mi wi abi a kwarti. En dan wi wani prei wan bigi ten, dan wi wani du ala sortu sani, nonsens. Un no du a sani dati, un mus du si un alamala srefi leki libisama. Te wi e si un alamala srefi leki libisama, dan ala sani o go na fasi, mensen. Dan so mi bari odi gi ala sma dape na Sranan. Un alamala ape, lespeki, grani nanga ala sma dape na Europa, na Frankrijk, België, Engeland, Nederland. Un alamala ape, mi e bari wan bigi odi pe un de, sortu foto un de, Rotterdam, Amsterdam, Zwolle, Nijmegen. Ala den kondre, ala den foto foto, Groningen, Utrecht, alamala san mi no kari, mi e bari wan bigi odi dape pe un de, lespeki, grani nanga saka fasi. Nownow de wan lo fu unu e kisi heimwee, taki wi wani go na Sranan, go wan sani. Ma yere no. A no wan fasi, brada nanga sisa. A san de, te yu meki wan keus ini yu libi, en te den yeye den kon fu yu tyari yu gwe, dan a sani dati e psa, dan yu e kisi heimwee, because yu wani go na Sranan, yu wani go luku den lobiwan, yu wani go na mama doti, yu wani go taki nanga mama doti. Dan den yari, den ten disi, den e prakseri ala den sani san den sma e du na Sranan. Ma ya, un san de abra watra, un meki a keus fu gwe. Fu go luku wan betre libi, dati wi e taki, hè. Fu go luku san de dape, san un kan du, fa un kan go. Verstaan? Ma sonten sonten dan wi e kisi heimwee, wi alamala. Mi de srefi de ini en. Ma na san un mus du, a sani dati un mus don denki, sanede yu de dape. En yu no mus abi wan sari, wan wan sani taki ai, betre mi no ben kon dya, of betre mi, no, no, no. Libi en so, bika na san de. Na san de, a san yu libi waka, san a pasi fu yu de. Yu ferstan? Dan so un mus teki en na a fasi. Baya, dan mi e bari odi baya. Mi e bari odi. A so, den wan san de na oso of at'oso siki. Un kon es'esi baka na lontu lobiwan. Èn den wan san ben abi fiyari so podo, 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 mi e fristeri un alamala nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn den wan san tyari den lobiwan go a sabana, mi e kondoleri un alamala nanga a verlies fu un lobiwan. Krakti, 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 èn bribi na nana, bribi na tata. Dan ala sani o kon na fasi leki fa a mus kon, leki fa nana tata poti en gi yu, leki a pasi san nana tata poti fu yu fu waka. A so a mus de, mensen. So brada, sisa, un alamala sabi, konfo na yu, konfo na yu, yu na konfo. Yorka na yu, yu na yorka. A so didon didon un sabi taki tide, a ten san un e go, a ten san de nownow de tapu a grontapu na wan fala moeilijk ten. Wan lo dyugudyugu, wan lo sani de. Ma suku meki wan bun fu en. Omdat san ede, ini a libi, sonten, sonten bun, anga onkoloku, anga ala sortu sani e waka kon. Ma dan sonten, sonten yu leki libisama, dan yu de wan fasi na yusrefi. Ferstan? Yu de luku san ben pasa èn luku san de now. Èn san bun yu kan meki fu a ten san de now. Want san ede, ini a ten san e kon, un no sabi, no wan fu un no sabi san e kon. Na ala dei un e luku fa a de. Ala mamanten te yu opo, dan yu taki ai, tide mi o go du so. Te yu go du en, sonten yu du, sonten yu no du. Dan sonten, sonten yu leki a libisama, yu mus poti hoop heel hoog. Èn yu leki libisama, yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus bribi tapu den konfo san e waka nanga yu. Yu mus bribi tapu a nana tata. Omdat san ede, a bribi san yu mus abi leki libisama toch, na wan gevaarlijk sani ini yu libi. Bika a bribi fu yu o poti yu tapu a pasi san yu mus waka. Efu yu no abi bribi tapu yusrefi, èn efu yu no lobi yusrefi tapu brada nanga sisa, èn dan yu o waka anga wan lo degedege, anga wan lo bruya ini yu ede. Omdat san ede, brada nanga sisa, omdat san ede, brada nanga sisa, wan libisama e waka anga tu, wan bun nanga wan ogri. Efu yu no abi tranga bribi tapu yusrefi, dan sonten, sonten a ogri e teki abra. Daarom sonten yu si sama e waka pasi san den no mus waka. Èn sonten, sonten den sabi taki no, mi no mus waka so, ma den wani waka dape. Omdat san ede, na a bribi san den no abi ini densrefi. Na lobi san den no abi gi densrefi. Èn te yu no abi lobi gi yusrefi, brada nanga sisa, na wan gevaarlijk, gevaarlijk bigi ogri san yu e kweki na yu tapu. Mi e taki en kweki, omdat san ede, brada nanga sisa, fu leg yu a sani disi, fu taigi yu a sani disi krin. Omdat san ede, yu leki libisama, efu yu no lobi yusrefi, yu no man lobi no wan sma. No wan sma yu no man lobi. Yu o prei taki yu lobi a sma, ma yu no lobi a sma. Omdat san ede, ini yusrefi, yu no lobi yusrefi. Yu no lobi suma na yu. Èn dati na wan probleem. Na wan probleem gi yu, anga wan probleem gi den konfo. Omdat san ede, den konfo no man kruderi nanga yu na fasi. Want yu ede no de na wan. Yu no de wan nanga yusrefi. Èn dati na wan bigi sani san yu leki libisama o abi ini yu libi, solanga yu go so doro. Èn efu yu poti yu ede so na fasi kaba, no wan sma no man puru en gi yu. No wan sma no man yepi yu. Yusrefi mus yepi yusrefi. Winsi omeni sma yu taki anga. Winsi omeni sma kon begi gi yu. Winsi omeni watra yu wasi. Winsi omeni nyanyan yu nyan, winsi omeni tangi yu go poti. A no o wroko. No, a no o wroko. Omdati a didon didon mi e taki, wan libisama, yu mus wroko 75% tapu yusrefi, na yu oso, ini yu oso, yu oso yu mus seti 75%. Dan yu e waka go tapu wan obiasama. Bika a 75% a obiasama no man yepi yu anga dati. Èn a sani dati san mi e taki, mi e kon direct. Na a sani taki, yu e kon tron wan nanga yu konfo, yu e si den sabi fu den konfo, want dati yu mus sabi toch, dati na a sani fu tron wan nanga yusrefi, fu tron wan nanga yu konfo, yu mus sabi den sabi san a konfo fu yu sabi. Yu mus leri tu go waka na pasi fu den konfo. Yu mus sabi taki efu mi nyan disi, dati o psa nanga mi. Efu mi dringi disi, dati o psa nanga mi. Efu mi bai disi, dati o psa nanga mi. Èn dati na 75% san mi leki obiasama no man gi yu. Mi kan taki tide doro tamara, mi kan koti luku gi omeni leisi, ma efu yu abi wan sortu denki fu yusrefi ini yu ede. Èn sonten son sma e du en, son sma e taki, no wan sma no wroko gi mi, no wan sma no man wroko gi mi, efu no wan sma no man si den konfo fu mi, no wan sma no man du disi. Efu yu bigin taki so, te yu waka go fesi na obiasama, yu e waka go negativiteit, anga negativiteit tapu a obiasama kaba. Omdat san yu poti ini yu ede na dati o psa. A dati. Èn dan sonten sama no sabi, efu yu de anga tumsi negativiteit, yu e kari negativiteit kon na yu tapu. Na leki te yu no e nyan bun, yu no e dringi bun, ini wan siki sa waka kon, yu o kisi en. Suma yu e kisi siki, ala sortu griep e naki, ala sortu sani yu e kisi. Omdat san ede, yu no e poti a vitamine san yu mus abi ini yu skin. Dan san e psa, yu e opo yusrefi gi ala sortu sani waka miti yu. Na so, efu yu opo yusrefi anga negativiteit, a negativiteit e waka kon. Yu go na wan obiasama, toch, yu e go suku sani. Ma negativiteit de anga yu. A obiaman o gi yu soso negativiteit tu. Want yu no man si taki a obiaman san, of a obiasuma san yu sidon na en fesi, a no wan bun obiasama. San a man e taigi yu, a na rotzooi, yu no man si. Omdat yu e si soso ogri ini yusrefi èn ini a man. Dati a man disi a kan yepi mi, ma a man o gi wan bakru of wan yorka. Of na san yu e go suku, yu o feni. Èn son libisama den no abi trobi. Son libisma e snapu kon gewoon. Den taki mi no abi trobi. San e psa, mi no abi trobi sani disi dati. Ma dati a no wan bun fasi, brada nanga sisa. Srefsrefi. Tide wi o taki abra fa wan konfo e abra kai yu. Fa a e psa, want wan brada aksi mi a tori disi. Fa yu sa abi konfo, ma plotseling wan bakru of wan yorka e waka kon teki yu. Of wan fodu e kon ini yu. Ma yu abi bun konfo san snapu anga yu. Ma dido dido wan konfo. Fa a sani dati e psa. Luku, brada nanga sisa. San mi o taki, mi taki a fesi kande kaba. Te wan konfo e bari tapu wan sama, of te wan konfo, te wan libisama waka kon tapu a grontapu, Nana Tata e seni a yorka, a yorka fosi na a eerste wan, dan den konfo e kon later, e kon baka. Èn den konfo e kmopo ini a bere fu a mma of a bere fu a p'pa. Te a sani dati psa, toch, dan pe a konfo ben de, ini na en posu, e waka fu en posu kmopo, kon tron na yu, dati taki, yu tron en posu now. Yu tron en oso now. Verstaan? Yu na en oso. Ala sani san yu e du, ala sani pe yu e waka, ala sani sani, na yu, yu anga en, yu anga den, kon poti en so. Want a no wan, son leisi na tu, dri, fo, feifi. Toch? Èn a sani dati, na Nana Tata wan kan bepaal a pisi tori dati. No wan sma no man bepaal a sani dati. Na Nana Tata. Ma te sonten san e psa, a sani dati na enigste sani san e psa. Efu yu granmma, granp'pa, omu, no, a no omu, granmma, mama, papa, granmma, grani, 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 go teki wan sani kon. Dati taki, yu sabi toch, yu abi tu sei, yu abi mma sei, yu anga p'pa sei de. Sonten yu kan kisi konfo fu yu mma wan, of sonten yu kan kisi konfo fu yu p'pa wan. Ma sonten na ala tu e waka kon. Yu abi mma bere, yu abi papa bere. Dan den de anga yu. Ma efu fu yu p'pa sei of yu mma sei, wan famiri, wan fu den go teki of kiri wan libisama tu, of kiri wan fodu, dan san e psa, want un mus sabi wan sani, kon mi leg un san wan sani bun uit ini a sani disi tu. Efu yu famiri fu yu p'pa sei toch, of yu mma sei, yu granp'pa of suma wan, yu mma, yu p'pa, suma, kiri wan sma, toch? Efu a kiri en per ongeluk, na ongeluk. Want dati e psa. Un sabi san na ongeluk, toch? Ongeluk na te wan feti, den e feti, dan ini a feti, dan wan nefi hari a sutu. A sma kon dede. Dati na per ongeluk. Na wan feti. Ma efu wan sama go langa langa tapu wan sma, kapu a sma, bam, of a go a wan obiaman go teki wan bakru of teki wan yorka kiri wan sma, dati a no ongeluk. Un mus sabi taki Nana Tata o strafu a libisma dati. Èn sonten, sonten tu a famiri now kan go na berpe, teki a yorka fu a sama, seni en kon gi a famiri, wisi a famiri. Dan a yorka dati now o kon terroriseri a famiri. O suku fu kon ankra na wan sma. O suku fu teki over ini wan den sma. O suku a swaki wan. Na so a maniri de, dati a kon fu a yorka dati of a bakru dati now o bigin du ogri ini a bere. Èn te dati sa, toch, dape a wisi dati, wi o kari en wan drai wisi. Omdat sanede, yu wisi wan sma, a o drai kon baka na yu. A o drai kon baka ini a famiri fu yu. Efu yu p'pa, yu m'ma, yu granm'ma, yu granp'pa go kiri, of yusrefi go kiri, a kan, sonten a no altijd, sonten a famiri no abi so takru ati. Ma sonten, sonten den libisma e go wroko a famiri. Dan san e pasa now? Den seni a yorka dati of a bakru dati go fu go terroriseri a famiri, go na wan fu den pikin, teki a pikin, meki a pikin kon law kande, meki a pikin malengri, du ala sortu sani. Sonten a e waka so, ma sonten a no e waka so, bika luku, efu a famiri dati abi bun bakasama, bun obiasama, bun konfo den pikin, of wat den abi, dan a sani no e pasa. Ma altijd den go suku wan swaki wan. Want altijd ini wan famiri, altijd yu abi wan swaki wan, altijd wan lasi ede wan de. Altijd. Te mi e taki lasi ede, mi e taki efu a de. Wan san hebzuchtig, wan san e suku sani, wan. Of sonten, sonten san e psa tu, toch, brada sisa. Efu a de so, taki a famiri masi pasi go teki wan bakru, toch. Dan san e psa, toch. Ma bakru e opereri tapu wan heri tra sortu maniri baka. A bakru, efu en basi de, a e tan anga en basi. A e tan anga en basi, a e over, a e taki anga en basi, taki san mus de, fa a sala mus de. Sonten, te a bakru dati e si, son leisi wan, tu, dri, a no wan nomo. Si taki a sma o kon owru of wan sani o psa anga a sma, dan a o kruderi anga a sma taki luku no. Yu no de dadelijk moro. Ofa mi o go na wan tra sma of san o psa. Sonten, sonten a sma dati no e du noti. Dan san e psa now? A bakru dati, ma un sabi tu, a bakru dati e waka ala presi fu a bere. E go na ala den famiri, alamala e waka waka, bika sanede? A mma go teki en, dan fa a o waka, a o bigin waka na den pikin. Te a mma e go a presi, a so a de anga den e waka lontu lontu na den sama oso. A so e luku, luku, luku fa a sani de. A so e bigin luku pe a o waka go tan. Te a trawan no, te en basi no de moro. Dan so a dati e psa now. Dan san e psa now later, toch, brada nanga sisa? Te a basi no de moro, dan sonten, sonten kande a bakru sabi taki pe mi o go, pe a o go. Want a feni wan sma pe a taki a wani go. Èn sonten, sonten a en basi san a ben de bifo, a no ben lobi a fasi dati. Dan a o go suku wan sma san de moro rustig of san. Dan now a e waka kon, ma a no e waka kon zomaar ini yu, want den kon fu yu de tu, toch. Ma ini a heri ten san de nanga a bere disi, a e meki mati anga den. A e meki mati anga den helemaal. Anga ala den man a e meki mati. A E waka go e luku san den du, san den du, ala so sani e aksi, aksi. Ma yu leki libisma, yu no sabi. Want san e psa a dungru, yu no sabi. Yu no man si. Èn un sabi, te famiri go teki sani, tyari kon, ala den konfo e snapu wan fasi. Bika sanede? Omdat sanede, yu afrontu, dape yu e bigin afrontu den konfo fu yu, bika yu no abi bribi tapu den konfo fu yu moro. Den go teki bijkracht. Dan den alamala ini a bere, alamala o snapu wan fasi now. Want a bakru no e go taigi den alamala taki kon luku, mi na basi now, want mi doro, a mi na basi now fu alamala. Want disi go teki mi, èn a taigi mi taki mi soso, mi soso so. Want ala sani san psa, a bakru e go du. Dan un mus sabi taki, te a bakru kon dan a taki mi ankra na dyownu dape tu. Dyownu konfo, sonten sonten o wani feti. O wani feti taki no, mi no wani yu. Ma a no man du noti, omdat a feti o feti. Ma a no man feti langa. Omdat sanede, a bakru waka kon, den tyari, a na tyari den tyari en kon, a no go begi, want dati o taki altijd, a no mi begi, na un tyari mi kon ini a bere. Dan un mus aksepteri mi fa mi de. A so e waka taigi den konfo, no, na den go teki mi. Tyari mi kon mindri unu. Un no kan pusu mi gwe. Èn dape now, dan wan sortu man di e kon now anga den konfo, toch? Dan sonten, sonten yu leki libisama, yu abi sonten yu e firi bun, èn yu abi sonten san yu no e firi bun. Omdat sanede, den konfo fu yu nanga bakru no man wroko. A dido dido, mi e taki altijd taki te yu sabi yu abi famiri sani san famiri go teki kon, altijd mus kruderi nanga yu anga den sani, anga den konfo disi sa waka kon. Meki taki den man wroko nanga den konfo fu yu. Dati trobi no de. Èn dati a bakru sabi pe en presi de, a no prei basi. Verstaan? Èn a sani disi, na so, sonten, sonten, a de so taki, somari de, somari wani feti. Somari e kisi atibron. A no yu e kisi atibron. Na den sani san e waka nanga yu, den konfo fu yu, nanga san famiri tyari kon ini bere, abi wan degedege. Èn solanga degedege dati no pasa, yu no man puru en. Yu abi fu seti go, yu abi fu moro furu, yu abi fu taki nanga yusrefi. Efu yu no sabi, yu o sabi, bika sonten, a no sonten, altijd te san waka kon na yu, san no fu yu, san na tata no seni kon gi yu, yu o sabi. A fasi fa yu sabi, omdat mi o taigi wan sani, brada sisa, wan konfo, konfo no e waka kon e taki ini yesi. Yu no e yere sma e kari yu openlijk na ini yesi taki, ei, so, so, so. Moro furu konfo e tyari boskopu kon gi yu. E tyari yu go si sani. A enigste konfo san e kon clear na yu ede, na yu yesi, na wan bakru. San e tyari boskopu kon gi yu. Tyari sani, taigi taki, no waka so, no du so, no du dati. Ma yu no o taki kande, mi no wani bakru. No, yu no kan taki a sani dati. A bakru o piki taki a no mi go teki, a no mi go teki misrefi tyari kon gi yu ini a bere. A famiri poti mi so. A yu granmama, yu granpapa of yu papa go teki mi. Èn o taigi taki yu no man yagi mi. Ma den e taigi taki, ya, ma a bigi kromanti na mi tapu, ma disi fa mi kromanti meki disi sa. A no a kromanti meki disi sa. A no a kromanti. A no a yorka. Na yu p'pa meki mofo, of yu granp'pa meki mofo nanga a bakru of a yorka fu kon. Je bent welkom. Want ala, luku no. Son libisma no sabi, yu e go na wan obiasama, obiaman taki, baya, mi o gi yu wan sani poti na yu skin, teki a batra disi soso. Yu no sabi. Maar son leisi sma e taki mi no sabi. Maar a dei san yu o go teki a batra san a man o gi yu, a dei san a man o anga a batra gi na yu anu, wan sani o taigi taki no teki. Yu si, luku no. Daarom mi e taigi un ala leisi a sani disi toch. Wi e meki fowtu anga unsrefi. Èn te wi e meki fowtu, sonten sonten un no wani gi taki wi e meki fowtu. Sonten un mus sabi taki ala sani san un sabi, wi leki libisma sabi a fesi kaba. Wi libisma o si en a dei dati of o si en wan dei na fesi. Omeni dei of omeni wan wiki na fesi wi o si en. Te a dei doro, yu si o piki yu wan fasi. Na leki te yu o nyan wan sani, èn yu de kon fu yu no man nyan a sani dati, yu o snapu fesi a sani, yu o luku a sani. Ini yusrefi yu o taki, ei, mi no man nyan a sani disi. Ah, ma toch mi o nyan en. Ei, mi no man dringi a dringi disi, toch mi o dringi en. Dan te wan ten kon, te wan yari, tu yari of so, dan a kon fu taki, yu go fesi wan obiasma, dan obiasma taki, luku, yu ben de fesi so wan sani so, mi taigi taki yu no man nyan a sani. Dan yu o taki no, mi no, dan yu o taki mi no e memre. Sanede wi libisma e go ini fowtu? Omdat wi libisma, un no e denki tumsi langa. Un no e aksi unsrefi san ede. Moro furu, wi e luku, ai, oké, a bun. Oké, mi o du en. Maar efu wi now, leki libisma, ati na unsrefi, mi no e taki dati mi bun, mi no e taki mi no e du a sani dati. Wi alamala. Un lesi. Wi e denki, ah, oké. Ma na dati na a probleem fu unu. Na oké. Na leki te yu go sidon fesi wan obiasma, yu sidon, a man e bigin taki anga yu. Yu sabi taki, ei, a sani san a man e taigi mi na rotzooi. Ma yu e sidon arki. Want yu e firi switi kande. Ma ini yu ede, ini yu skin srefi, yu si e piki taki no, yu no, ala soso rotzooi. Ma yu e arki. Yu wani opo, ma yu e syen. Yu wani opo, ma yu e prakseri san a sma o denki. Yu wani opo, yu o prakseri ala den sani san mi tyari kon mi o lasi. No. Yu mus sabi taki yu no lasi noti. Syen no de te yu ati na yusrefi. Daarom dido dido, te wan konfo fu dorosei waka kai yu, yu konfo no man pusu en gwe solanga a no wan ogri. Solanga a no kon nanga ogri prakseri ini en ede, den no o feti nanga en. Efu a kon nanga ogri, yu o si feti. Efu a wan ogri bakru, efu a wan ogri yorka, feti o feti. Ma efu wan sani de, wan sani, wan yorka, wan bakru de, san famiri waka tyari kon, sonten yu o si den o feti, sonten den no man feti. Winsi yu leki yorka wani feti, yu o feti wanten ma yu o stop. Omdat san ede, furu sani o pasa, furu onkoloku, a konfo o tyari kon gi yu. Efu den konfo fu yu now wani gi sani, wani gi koloku, a bakru of a yorka o broko alamala. Openlijk o broko den, o sori taki a e broko den. Èn un mus sabi, son libisama e taki, yu kan feti bakru. Fa yu e feti wan bakru? Fa yu e feti wan yorka? A wan bigi sani, a no wan pikin sani. Yu no e feti yorka, yu no e feti bakru. Den wan san den bere. A no den wan san libisma seni kon, den wan san libisma, yu no e feti nanga den. Yu e teki den, yu e seni den gwe direct, yu e seni den gwe. Yu no e feti nanga den, yu e seni den gwe. Ma den wan san de ini bere, yu no e feti nanga den. Enigste san yu kan du, want efu yu denki yu go feti nanga den, na mama problem yu o kisi. Want efu den konfo fu yusrefi no man feti nanga den, dan suma leki obiasama leki yusrefi taki o feti nanga den? A spoti yu e hori yusrefi toch. Yu mus denki dati den konfo no man feti den. Dan mi leki libisma taki mi o go feti. nanga den. Of yu o taki yu o wasi den puru. Efu den konfo fu yu no man puru den, famiri bakru san famiri go teki, famiri yorka. Fa yu no o taki yu o go wasi den puru? Yu no man du en toch. Na law, na voor de gek, yu hori sma voor de gek toch. Na voor de gek. Want wan bere sani, wan sani san wan famiri tyari kon, kon hankra, posi, gi en presi, gi en posu. Want un sabi, den san den sma go teki, na posu den go puru den uit a busi, of den puru uit a berpe. Den go meki wan posu gi en, of den taki yu e go, mi o gi a pikin disi, mi o gi a manu disi, of mi o gi a uma disi. Fu hanka. Yu e waka nanga en, a dape yu posu de. A ofa. Den aksi srefi, ma fa dati kan? Fa, ma a pikin, a manu, a uma abi konfo na en tapu. Dan dape a e kon no. Want yu leki libisama, yu abi frantwortu, yu san wan san e go teki toch. Yu abi frantwortu fu ala sani. Fu ala sani. Ma yu aksi srefi no, fa Nana Tata e meki a sani dati psa? Want mi, kon taki mi toch, mi granmama go teki. Ma mi no de, den konfo fu mi no sabi noti. Ma yu granmama na wan edewan fu a famiri. A so yu mus si en toch. Baka yu mma, yu mma, yu granmama, den alamala na edewan. Ma yu o taki a wakti, ma mi na mi eigi basi. A so a de. Ma a sani de tu, a sani de taki, a fasi fa a lini e waka. A fasi fa a lini e waka. Èn a pasi dati e waka a mma, den pikin e waka na baka. Ala san a mma e du, efu a mma kiri wan sama, efu den sama fu a libisama go du sani, den pikin o firi. Ma ya, fa? Ma mi abi konfo. Den konfo no man yepi mi. Ya, den konfo man yepi yu. Ma sonten, sonten, efu yu, leki a libisama, leki a pikin, no, abi gaan konfo na yu tapu. Sonten, sonten yu kan tapu, èn yu kan naki na ogri gwe. Ma efu yu no abi sabi fu en, fu du en, want a yorka no kan waka kon zomaar taki o kon kiri unu. No. Winsi a mma kiri, a no yu frantwortu. Na a mma frantwortu. Ma den sama o suku wisi yu now, den pikin now. Sonten sani no e waka go so. Want a famiri, yu abi konfo, den tra brada sisa abi konfo. Dan un opo, dan un feti en. Èn efu un no man feti en, dan sonten, sonten dede e psa, sonten, sonten malengre e psa. Sonten, sonten omdati a pasi san den mus waka fu feti na ogri san waka kon, want a no yu du en, na yu granmama du en, of yu granpapa, of yu papa, of yu mma. Sonten yu abi feti, feti, ma sonten a feti no man feti. A dido, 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 dido. Efu un sabi taki mama, papa du ogri ini a bifo, yu altijd mus feti dati a ogri no waka kon miti yu. Ma efu yu mama, papa go teki sani kon, te mi e taki ogri, den kiri sma, yu mus feti. Ma efu den go teki sani tyari kon, yu no man feti a feti dati. A feti dati a wan lasi feti. A wan lasi, totaal lasi feti. Omdat den mofo san den sama e meki nanga den konfo disi, nanga yorka, na den kari den kon ini a bere. Gi den a makti. Èn te yu e gi makti gi wan konfo èn gi libisama tu, dan yu e si san e pasa toch. Son libisma efu yu gi den makti, dan yu e si fa den go leki lawman, a e go na den ede. A so te yu gi konfo makti fu kon ini yu oso, kon mi taki a no bere, kon mi taki yu oso. A o lon yu heri oso. Ala sei, ala uku o lon luku fa a de. O prei nanga ala sani san de ini a oso. A moro pikin sani o prei. Èn o waka fu kon taki en na basi. Sonten yu o taki, ma fa a dan, fa a pasa. A mama e opo a doro, of a p'pa of a granp'pa e opo en doro, pe a e sribi, a e tyari a konfo of a yorka kon ini a oso. Na en opo a doro, pe yu sidon, nanga yu brada, nanga yu sisa, dan yu taki kon, yu mag tan dyaso now. Dan yu taki, ei, wakti, mi no o tan dyaso moro toch. Mi o gwe. Den konfo fu yu e taki toch, mi go, mi no o tan dyaso. Den konfo fu yu e waka gwe, ma den no e waka gwe fu yu e gwe toch. No, den waka gwe bika den no wani de anga a konfo disi. Den no e gwe libi yu. Ini a oso dati, den no wani tan ini a oso dape moro. Ma yu de anga yorka, a yorka abi fu tan anga yu. Ala ten. Yu now e waka. Sonten yu e si sani, sonten yu e yere sani. Want a bakru of a yorka, den no e tan na wan sma, den no e tan na wan sma. Den waka ala presi, alamala den waka go disi, dati, ala presi den waka go. A so e meki mati anga ala sani. Te ten kon doro, yu no man yagi en gwe, want a poti en, a hankri en fasi dape ini a spikri ensrefi ini a bere, ini a oso. Èn sonten, sonten, a no te a mama dede, a basi dede, dan yu e si en waka kon direct. No. E lolo ala sei, lolo ala sei, taki o, lolo, lolo, dan taki, oké, now mi o go suku wan oso. Dan kande 10 yari so, 15 yari so, dan yu bigin sori en fesi now. Dan yu waka go so, yu bigin meki trobi. Yu bigin taki so, yu bigin taki so. Ma san yu psa now? Yu now leki libisama, yu taki wakti. Want tu sma go a obiasama go taki, obiaman taigi taki a bakru ini famiri. Dan yu now, leki yu no e bribi of yu no wani a sani, taki no. Mi no de anga den sani dati. Mi no de anga bakru, mi no de anga yorka sani, no, no, no. A dei san yu opo mofo taki so wan sani, a bakru de aleti yu, sei, e arki yu. Dan ini a sani, dan a bakru o taigi yu, a bo leri yu wan les. Dan a kon now na yu oso now. Dan un luku o tranga yu de. Dan un waka kon ini yu oso, dan un waka, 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 waka. Waka ala, efu yu abi tye, waka ala den tye, luku den, luku den, luku den. Dan a kan plotseling dan wan den tye fu yu kon bigin siki. Want a siki wan fu den. A gi den wan kowru korsu. O test yu now. Want a o strafu yu toch. Ma yu aksi yu taki, ya pa, ya ma den konfo fu mi. Mi abi konfo, mi abi dati, fa a kon ini mi oso. A ben de ini oso langa ten kaba. Want te yu mama opo en oso, a man waka kon yu. Ala den oso, oso, oso san yu brada nanga sisa abi, na en oso. A no trobi pe yu e go opo, bow yu oso of san, na en oso. Den konfo fu yu sabi kba san e psa. Èn na so a de, yu no man tyengi. Yu o aksi yusrefi, ma ya fa, mi no obia a konfo a kromanti, mi no man fu. Te nanga lasi, yu abi fu begi en. Te nanga lasi, yu abi fu libi anga en. Want efu yu no libi anga en, noti san yu denki yu o du, o waka, o broko ala sani. A no trobi san yu e du. Èn a sani san mi e taki altijd toch. No taki bigi taki noiti. Winsi a man no ben abi a denki fu kon trobi yu. Te yu opo yu mofo taki bigi taki. Son leisi wi e taki sani dan un no sabi. Dan a bakru of a yorka dape e arki yu. Dan a o kon puru law gi yu. Want sonten, sonten a famiri abi, ma a no e moeilijk, a no e moeilijk, no wan sma kande. No wan sma na trobi fu en. A de na wan sma, a sma san de srefi no sabi. A e libi gewoon. Ma te sani e psa, un mus sabi altijd te sani e psa na te sma opo den mofo e bigin taki law. Te sma bigin kosi, dan dape yu e si san e psa. Ma te sama a bere no e taki law sani, dan noiti yu e si wan problema de. Èn a sani de na acceptatie fu a sani disi un mus abi. Sma e taki bakru na disi, bakru na disi, a sani. Yu no man puru en. Yu no man yagi en gwe, yu no man du noti nanga en. A sani san un prakseri un mus abi. Efu mi konfo no man puru den. Efu mi begi na Tata, na Tata, mi aksi na Tata fu puru en, na Tata no e gi mi a antwoord. Dan yu mus sabi taki leki libisama, yu no man du noti abra en. Yu mus accepteer fa a de. Tra man e taki a man disi, a disi, nee. Luku a tra pisi tu fu a kiri fodu. Yu p'pa, of yu m'ma, of yu granm'ma, yu granp'pa si wan dagwe gwe sneki. Ba, mi kiri en. Sonten noti no de na en tapu, yu kiri en, oké, neks no psa. Ma wi alamala sabi na Sranan, wi abi lespeki fu dagwe sneki. Want un sabi taki konfo e waka den tapu. Verstaan? Dan now yu p'pa go kiri wan. Arki bun. Yu p'pa kiri wan. Wan konfo e de na en tapu. Ben e waka na en tapu, a konfo dyompo mopo. Bamba, yu p'pa no taigi no wan sma. Of a piki en brada kande. Ala sma tan tiri, no wan sma no taki noti. Baka 5 yari, of baka 2 yari, of baka 1 yari, of baka wan ten now. Kande a sem ten now, a sem ten sonten a waka kon. A go na p'pa, te yu a p'pa, luku no. Yu broko mi oso. Yu meki mi oso baka. A man e luku. Sonten a man no sabi san e psa. Ma sonten a kan sabi. Want a konfo sori en fu a kiri en. A man no, a p'pa no wani du noti. A man o waka, a man o sori ala sani, a man o waka, a man o kon ini a oso now fu a p'pa. Want yu broko mi oso, mi o kon ini yu oso now toch. Dan a kon, a si den pikin, a si a frow. A o sori a frow tu taki san psa tu. Sonten yu kan ferstan a boskopu, sonten yu no man ferstan a boskopu, yu no sabi. A man o waka kon. Wan sei san yu aksi en, ma san ede a kon ini a oso fu mi p'pa? Ma na yu p'pa broko en oso toch. A yu p'pa broko en oso, a no wan sma no broko en oso, na yu p'pa broko en oso. Èn kande a broko en oso, a man no ben du noti. Ma yu sabi wi libisma, wi e frede sneki, wi si wan sneki, wi wani kiri en direct. Dati na libisma kwaal. Ala sani san den si den wani kiri. Wetiman moro erg. Wetiman no man si wan mira, wani naki en kiri direct. Spoiti, kiri. Ma yu aksi dan fa dan wi Sranan sama e frede sani so. Wi e frede kiri sani. Ma den wetiman no e frede, den Europeaan no e frede. Ma wi e aksi srefi san e psa nanga den ini ala ten, den pikin, ala den sani. Un no e follow den sani dati. Dan te a dagwe disi waka kon now ini a oso toch. Dan a man e kon, dan a man o kon srafi, a man o kon aksi srafi, a no kon nanga ogri, no. Mi o taki luku, un broko mi oso, yu broko mi oso, yu no beri mi, yu kan beri mi, yu ferstan. Èn meki wan posu gi mi, pe mi kan hankra. Ma son leisi, moro furu, libisma no wani du dati. Moro furu, te yu kon tapu fodu, kiri fodu, no wan sma no wani du neks. Sanede sma no wani du noti? Dape na wan bigi vraag. Waarom niet? Den kwakzalvers, den obiasama, e meki sma frede. Den taigi sama taki, efu yu no du es'esi, yu o dede, yu o malengri, yu o disi dati. Èn a wroko na wan bigi wroko, a no wan pikin wroko. Èn ala den brada, ala den sisa mus de bij. Mama, papa, ala sma mus de bij. Dan den sma e frede. Dan den sma e denki taki, o, fa mi o kisi a famiri kon na wan. Disi no e taki nanga disi, dati no e taki nanga disi. Ala sortu sani, dati de so farawe, fa wi e du en. A daarom libisma e frede fu du a kiri fowtu wroko. Èn daarom taki a fowtu disi e ati e bron. Omdat san ede, wi leki libisma, un no e arki a konfo, un no e arki, un no e prakseri san a e aksi fu unu fu du. San un mus du fu den. Un no e aksi unsrefi dati. Wi e yere taki, ma un no e aksi taki. Ya, a no mi, a no san taki, ya, a no mi kiri en. Mi no abi neks te maken, a no mi kiri en, mi no wani abi neks te maken, mi no wani go beri, mi no wani poti no wan moni, mi no wani du noti. Na sem sani na a bakru. A konfo de leti tapu en arki san yu e taki. Ya, mi no abi skin ati, mi no e disi, no e sanga mi, dati no e, den kiri mi, ala den sani nanga den kiri mi. Den aksi fa a fodu disi waka kon now ini mi oso. Fa den konfo fu mi no tapu en, fu a no kon. Want a no wan bere sani. Ma efu yu kiri wan fodu, a wan ogri sani yu du. Efu yu go teki wan konfo, wan bakru, a wan ogri sani yu du dape. Na tata o strafu yu fu dati. Want na wan strafu yu e kisi, a famiri e kisi. Omdat san ede, yu sabi, yu kiri wan sneki, yu kiri wan sani, yu mus beri en. Èn sonten de opzettelijk. Dan yu no kan taki no, den konfo san na tata seni kon gi mi mus feti. Den no o feti gi yu. Den no o feti a leti. Den no o feti a bun. Den o feti san na tata taigi den feti, a no trobi efu a bun efu a ogri. Te yu kon taki yu du wan, yu a bere fu yu du wan sani, a no trobi o bun yu de. Fa a bere fu yu mama, p'pa, fu yu granp'pa, disi dati. Na san yu brada, yu p'pa du, yu granp'pa du, a dati o psa. Yu o kisi a pai. Ma srefi, yu o aksi srefi, wakti, ma a sani dati no de na, a no de wan, a no de a leti. Yere no, brada sisa. Na san a sani de kba. Kenki no man kenki en. Yu no man kenki noti. Wan fa mi dyaso de tu. Mi go, mi si wan dagwe, mi go a dorosei dyaso, mi si wan dagwe dyaso. E waka pasa. E waka. Mi lon teki wan olo, mi taki mi o kapu en. Mi lon go, mi taki mi e kapu en. Bam. Sanede mi o kapu en? Sanede mi kapu en? A man no e suku beti mi. A man no e suku beti mi, den pikin fu mi. A man na de, dape a prasa de, e pasa. Wan mi o taigi wan sani, brada sisa. Yu sabi omeni dagwe mi si ini mi libi, mi ben tan, mi na Pontbuiten sma. Te mi kon a dorosei te mamanten. Dan baba go ya, baba leti fesi a oso. Baka sei na a doro. No fara, wan bigi go ya baba. Te mi kon a mamanten na dorosei, dan mi e si wan dagwe sneki e sribi na bon. So yu na tumsi. A gewoon mi e luku den. Mi no taki mi o teki wan sani no, dan a pisi ya mi no ben sabi noti taki no man kiri den sani dati. No. Èn te mi e taki dagwe leki dagwe. Denki so. Dan a man de ini a bon, dan mi e luku en. Dan a sidon dape. Later, baka na yuru mi go. A no dape moro a gwe. Pe a gwe mi no sabi. Ma mi no go taki dan mi o teki ston bigin naki en bab, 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 bab. No, noiti, noiti, mi du en noiti fu unu. No, brada mi sisa, noiti un naki den. Noiti. Yu e waka strati, yu e si wan leti a strati, a e dansi. Noiti un kiri den. Èn wi Pontbuiten sma, un no ben kiri den tu, wi e libi den. Dan efu yu now taki ai, mi si en, mi o go kiri en. Dan yu no sabi taki efu kande wan konfo de na en tapu. Èn dan te yu kiri en, dan yu libi en sidon, of yu teki trowe go a liba, of yu trowe en go a busi. Ai, pshu, klari nanga en, yu kaba nanga en. San yu du dape? Sanede yu du en? Sanede, na frede yu frede fu en? Want son sma kande na frede, frede dan den kiri en. Ma na sanede a man no e suku fu beti yu? Want un sabi, dagwe sneki no e beti, mi no sabi efu den beti libisma, mi no yere noiti taki den beti wan. Den no e suku Leki den tra sneki e suku fu lon kon na yu tapu fu beti. Yu kan waka de, yu kan de bijna yu tapu, a man don gewoon rustig. A e waka gwe. Of san yu du. Noiti a e drai dan suku fu beti, noiti. Mi no si en yara, kande un kari son sma si, ma noiti mi si wan fu den suku beti mi. Na pondbeit, noiti mi si. Dan yu aksi yusrefi taki, sanede wan libisma o teki wan owru now, dan o paro, dan o kapu wan. Yu a takru libisma toch, yu ati takru toch. Èn dan te a waka kon ini yu oso now, want a o waka kon ini yu oso, dan un luku now, dan un taki wakti, mi o go dape, mi o ankra misrefi dape, want un no wani gi presi, dan mi o go ankra misrefi. A tata, a nana tata no du noti. A nana tata o taigi yu, a mama na Aisa, o Aisa o kon taigi yu taki luku, yu du so, yu du so, na Apuku o kon taigi luku, a so yu mus du, a so yu mus du. Dan efu wan konfo kon taigi yu taki yu mus du so, du so, ya, a kiri fu du. Èn yu si taki, yu e denki taki, ya, maar un yagi en gwe gi mi no, want mi no wani en. No, a no yu e bepaal. Ya, ma yu abi a kantasi, a kantasi mi tranga, wi o foma, wi o du disi anga. No, a kantasi o taigi yu taki yu mus du di a fu du. Yu mus du gi en. Lespeki en. Bika a no yu aksi. Omdat konfo sabi fa a de ini a geestelijke wereld. Na wi libisma e meki san moeilijk. Wi libisma e go denki tumsi fara, taki ya, mi abi bigi konfo, mi abi disi, dati, dati. Èn son libisma, den prakseri, den abi bigi konfo, neks no man sanga den. No, no, no. A sani dati na wan fowtu san yu e meki. Na wan bigi fowtu, bika san ede. Na wan pikin nai wan sma kan teki a sutu even yu fadon. Dape a bigin fu yu de anga den konfo fu yu. Daarom brada nanga sisa, un mus sabi taki no aksi disi taki, ma mi abi someni konfo, mi abi someni koni. Ma toch a bakru dati waka kon na mi. Mi p'pa go teki, mi granp'pa go teki, of suma go teki, ma toch a waka, mi no wani en. Yu no e bepaal. A yorka fu yu no e bepaal. A den konfo fu yu e bepaal san e psa. A dati a so a e wroko. Mi e seti a Facebook, mi no sabi san mi seti a Facebook yara. A Facebook mi gwe, en ik weet niet wat er gebeurd is. Kologo even mensen. Ja. Yu no e bepaal srefsrefi. Ma oli basa so, mi no sabi san mi sabi. Ma kande mi e broadcast e seti a Facebook. Mensen, mi de a Facebook, meki mi sabi. Wi no e bepaal a tori dati. A pisi tori dati a no de na un anu. Wi mus libi en gi den konfo. Omdat san ede, den konfo sabi fa a de, fa a sidon. Konfo sabi. Wi no sabi. No go opo yu mofo taki sani san yu no sabi san de ini a dungru. Want efu a mus de so taki, na san a mus de taki, den no mag kon. Dan den konfo bo sori yu taki luku so. Èn altijd un sabi den konfo altijd e kon sori taki luku na san a de, so wan sani de, so wan sani de. Èn so un mus du. Na fasi fa yu leki libisma mus waka, èn fa san mus de. Daarom sonten yu si libisma, dan nanga wan lo fuka na en tapu. Omdat san ede. Den no wani. Mi no wani a bakru, mi no wani a yorka, mi no wani a fodu. Èn moro furu den taki mi no wani a bakru, mi no wani a bakru, no, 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 bakru a ogri sani, alles. Ma yu suku, leki libisma, suku fu kruderi nanga bakru. Yu suku fu taki nanga en. Yu suku fu taki nanga yorka. Yu suku fu taki nanga kiri fodu. No. Sonten yu e taki ai mi suku, mi suku, ma mi no man feni. Ma na fasi èn a ten san yu waka, san yu yere, èn san yu taki nanga yu mofo. Dati kan meki dati yu no man feni na wan fu san de na yu, fu konkluderi nanga yu. Want un sabi, efu yu taki wan sani tide, kande baka wan yari of tu yari a e waka kon miti yu baka. Ma san dati wi libisma, altijd un abi wan prakseri taki, ya, san mi taki, taki, èn san mi taki mi no trobi. Ma wan dei a o waka kon miti yu baka dati san yu o taki. Èn dati na a pisi tori san wi libisma, sonten sonten un lobi aksi sani san no musu, un o aksi, un taki taki ya, ma mi musu sabi. Ala sani yu no musu sabi, want fa mi sidon dyaso mi no sabi ala sani, mi no wani sabi ala sani. Omdat san ede, efu mi musu sabi ala sani, fa ala sani sidon, nanga titi, nanga den bakaman. Efu den musu kon ferteri mi fa ala sani e waka. Mi sabi, mi tonton o bruya. Want na wan lo informatie de, wan lo sani de, san yu ede leki libisma no man hori. Yu no man hori, mi no man, mi o taigi tru, mi no man hori. Omdat san ede, mi no wani sabi san, luku a sani de, yu no, mi no, luku mi, mi o taigi fa mi de, mi no wani sabi fa sani so, fa so sani e waka. Mi no wani sabi. Omdat san ede, a informatie dati mi no wani abi, omdat san ede, a no de waarde gi mi fu abi. Solanga mi sabi taki na obia disi san na tata seni kon gi mi, a e du san a mus du, èn mi e arki na mi, èn mi e arki na en, dan mi sabi taki ala sani de na vrede nanga rust. Ma sonten sonten wi libisma lobi sabi, wani sabi ala sani, ala trobi, ala disi, ala dati, ya, efu mi sabi disi, dati o bun. Efu a konfo kon taki, a konfo kon taki so, so, so. Ma wakti. Meki a konfo taki suma ben de so, suma ben so. Èn dape yu e si pe wi libisma, a bribi fu unu e go a lasi. A bribi fu unu e go a bruya, omdat san ede, un wani sabi tumsi furu sani. Ma san na informatie san yu abi, o poti yu na pasi fu kon tron wan nanga yu konfo. Èn son libisma, winsi den kon sabi, toch den sabi, mi no e bribi. Den taigi den no e bribi. Want mi no, want so, so, so. Yu no e suku yepi. No, yu no e suku yepi. Want efu wan konfo kon, wan obia kon taigi yu taki luku no. Yu mus go wasi so watra. Oké, san na watra mi o go wasi, so konfo mi o wasi. Dan a man taki yu wasi, ma yere, mi wakti even ya. Mi no si so wan konfo, mi no si no konfo, dan fa? Yu mus gi wan bewijs, yu mus sori mi taki na so wan konfo wi o wasi. Èn efu yu mus firi tu taki ai, na wan puku, na wan kromanti, na so. Ma dan yu no taki a wakti. Pe a posu fu a kromanti de? A dan e pasi. Ma pe, sortu busi? Sortu bon? Dape yu e go aksi tumsi furu sani. Den sani dati, yu no kan aksi a obiasma. Den sani dati yu mus aksi a konfo fu yu. Èn efu a konfo fu yu no piki yu, yu mus libi en fa a de, bika yu no mus sabi. Yu ferstan? Yu no mus sabi. Want san o meki yu fu sabi pe a de? Sortu bon? San yu o abi fu en, dati yu mus sabi a sani dati? A no wan waarde san yu o go dape. Te yu go dape, san yu o si, san yu o du? Wi e ferstan toch? Want sonten, sonten, a sani dati na no wan waarde, no wan sani noti noti. Want mi kan taigi wan sani, mi no sabi pe titi hankra, pe a posu fu en de. Mi sabi a bosi en. Ma mi no sabi pe fu bosi en. Mi no wani sabi. San ede mi o sabi, mi o go dape. Kande a dati te ini a bigi busi na Para dape. Dan mi o go dape, dan law mi law. Law mi law. Dan mi law toch. Un ferstan san mi e taki toch? San mi wani meki un sabi taki, un no mus suku sabi tumsi furu. Yu mus sabi wan sani fa yu mus libi nanga yu konfo. Dati yu mus sabi. Efu yu nanga den kan tron wan, dati na a sani. Noti moro de belangrijk. Noti moro de belangrijk. Trow wan anga yusrefi. Dati na a moro bigi belangrijk sani san yu mus sabi. A belangrijk sani dape, yu mus sabi suma kai yu, suma waka kai yu. Fu so bere anga disi bere. Anga efu trawan de san famiri go teki. A dati yu wani sabi. Èn pe a de, yu no abi sabi soms leisi pe a de. Èn solanga a no de na yu, yu no abi sabi pe a de. Wani sabi, yu mus sabi dati a de. Sonten trowe watra, yu e bari odi, yu e gi lespeki grani. Klaar Kees. Un ferstan, brada nanga sisa? Omdat san ede, a sani dati o meki yu kon law. A sani dati yu o go suku sani san yu no mus abi, san yu no mus sabi. Want efu yu bo sabi en, den konfo bo tyari den kon poti a sani. O tyari den kon poti sori yu. Ala sani san yu mus sabi, a konfo tyari yu go, o sori yu, o meki yu si. San yu no si, san yu no yere. Yu no abi, yu no meki yu ede bruya nanga sani dati. No, no. No bruya. Libi yu libi rustig. No waka go a bonukampu in, bonukampu uit. Want efu yu e waka go a bonukampu uit, go bonukampu in, dati taki yu e suku wan sani san yu no musu abi. Yu e suku problema gi yusrefi. Luku èn suku fu wroko nanga yusrefi. Dati yu wan. Brada sisa, a dati mi ben wani tyari kon tide gi unu na fesi. Ma mi o luku even san psa na Facebook, efu wan sani psa. Oh, what's the problem in crash? Woo, den sma na Facebook gwe. Mensen, Facebook, a Firefox sani kon crash. Èn wan pisi san den sma lasi. Maar in elk geval, mensen, kon mi bari even den sma san de op YouTube odi, anga den sma na Facebook, mi no sabi, Firefox crash, a browser crash. Dati taki den sma na Facebook mi lasi den. Maar den no lasi wan furu pisi, maar even, mi no sabi efu mi man los go baka na den tapu. Maar in elk geval, mensen, mi e taki un grantangi, lespeki fasi, kon mi luku san de tapu YouTube, san mi mus behandel even snel. Freko, odi, odi, lespeki. Freko, mi sabi mi bari yu wan odi, mi bel yu. Tide mi no man bel, want a frow fu mi mus du wan sani tide. Dan mi no man bel, èn mi kleindochter de na mi even, anga mi a boi fu mi, dan mi no man bel èn taki. Maar in elk geval, mi e bari wan bigi odi, lespeki grani nanga sakafasi. Èn mi e luku san e psa, den man taigi mi, mijn live video is eindig. Mi no sabi san ede, maar tapu YouTube, brada nanga sisa, dape pe un de. Post live. Sorry, sorry, den sma tapu Facebook, dati mi broko a sani dati. Maar mi no sabi srefi san psa, en dat ga ik later gaan bekijken wat er daar gebeurt. Mensen, den sma, mensen, mi o taigi un taki a Radio Guyaba, a Guyaba Konfo, a e broadcast dadelijk, want mi o seti en kon. Mi e seti en kon tapu wan tra computer, ma a no waka, ma mi e seti en kon tapu wan tra computer, dan a o waka go. Mi o du en later. Dati a man de te beluisteren eenmaal 24 uur weer, mensen. Mi e bari ala sma dape opo na fa den kari en, YouTube. Èn dape mi abi Tyron, odi, odi, Tyron Sabayo. Neferentini, odi, odi. Caroline, odi, odi, fa fu yu, brada, sisa, fa fu ala sani dape na, fa un de na Kawna, odi, odi. A sisa e aksi wan sani dya. Wan aksi, efu wan frow no man zwanger, bika sama tai en bere fu en no kisi pikin. Wan obiaman of piaiman kan poti konfo gi sowan frow of gi a ongeboren pikin fu protection? No. Sisa Caroline, a sani san e aksi mi, taki wan obiaman no kan gi wan sma wan obia. No, a kan gi wan sma wan bakru, wan yorka, ma te a gi yu a sani dati, a no fu meki yu kisi pikin, no. Kande fu waktiman, maar a no de fu taki o meki a sma dati kisi pikin. A pikin e mopo uit a libisama srefi, èn na a Tata e bepaal. Efu wan sma du wan ogri nanga a libisma dati fu no kisi pikin, Dan puru yu mus puru a ogri. Ma yu no kan gi wan sma wan sani, taki a sani dati o meki a sma o bere. No, a sani no kan sa. Srefsrefi. Want yu gi wan sma wan sani, dati taki a wan bakru yu e gi en. Now a bakru o de ini a bere. Èn efu a de ini a bere, a no o gwe moro. Dan den pikin san de, san mus kon. Èn sonten yu mus luku enke a bakru kan meki taki te a frow raak zwanger, a teki a pikin. Te mi taki teki a pikin, a teki a pikin leki en eigi pikin. Dan na problem. San mus sa, efu a libisma no man kisi sani, efu wan sma poti wan sani gi en, dan puru yu mus puru, a obiaman puru en. Dati na a enigste sani. Mi hopi mi antwoord yu vraag, sisa. Robbie Morgenstern, Morgenster, odi, odi brada, respeki, respeki, respeki brada. Grantangi, grantangi. Nevertini Kamat, odi, odi. A brada aksi mi san na den a konfo ini, mi no sabi san na den disi ya. Santeria or Yoruba, Yoruba. Brada, mi no sabi, mi no sabi, srefsrefi mi no lei gi yu. Oh, a brada e taki, a tru nen fu wan konfo Apuku is Abawo of Abayuki. Brada of sisa, san yu aksi, e taki dya so, efu yu sabi a tongo, dan na san a de, ma fu taigi tru, na te a konfo a ingi kon, of te fa Apuku kon, dan Apuku e taki fa e taki, fa e kari wan, luku, brada sisa. Efu wan ingi kon, wan ingi kon, toch, a ingi o kon taki. Dan en e taki den nen fu den konfo na en tongo, ini en tongo. A Kromanti e taki ini en Kromanti tongo. A Apuku e kon taki ini Apuku taki tongo. Yu ferstan? Na so a e taki. Brada, efu yu sabi, lespeki. Lespeki. Erwin Westenborg, odi, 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 brada, sisa, brada, lespeki. Timothy de Leslie, odi, odi, Bayo dape na Frankrijk, odi, odi, Carmen J. Mesate, odi, odi, grani, lespeki nanga saka fasi. En even naar boven gaan, helemaal naar boven, helemaal naar boven. Manon Dorsan, odi, odi, Sheila Klas, odi, odi. Nesta King, sisa, fa fu yu dape in Holland, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Litvar Halman, odi, odi. Brada, lespeki, en mensen, wi alamala san seni boskopu kon gi mi, mi beantwoord tide wantu. Ik heb een paar beantwoord vandaag. Kan de later mi o beantwoord wantu baka, den tapu Messenger, ga ik wel beantwoorden vandaag. Beantwoord den tapu WhatsApp mi beantwoord. Mi musu reageer even tapu wantu dromen. Dat ga ik misschien later doen, of tamara. En den wan tapu Facebook, Messenger, mi o beantwoord later. Oh, Santera. Oh, oké, oké. A tori san brada seni kon even. Taki a Santera na san den Cubanen e taki. En na wan sani san den yagi gwe na ini Cuba. Dati na helemaal tra fasi, brada, na mi no sabi fa a tori dati e waka, mi ben si wantu. Brada Patrick dape, Pablo Diaz, na ini België. Effie Popke, odi, odi, Divine, odi, odi, Vita, Dennen, odi, odi, Ingrid, Abdul Karim, odi, odi, lespeki, lespeki. Grani nanga saka fasi. Tere, tere. Mario Wet, odi, odi. En Raquel Schenkers, odi, odi. Melvin, odi, odi. Caroline, odi, odi. Weer Letitia, Nesta, odi, odi. Lespeki, lespeki, wi alamala dape. Oké, oké, oké. Peter, dape na Knapen, na ini Holland, dat is Karen, odi, odi, Tyler Sabayo. Lespeki, lespeki, en Robert Baka, lespeki, lespeki. Grani nanga saka fasi, mensen, sorry for that. Odi, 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 Timothy, de Leslie, Bayo, odi, odi, ala den sma. Èn den san mi no kari tide, mensen, den sma na Facebook, sorry fu dati san psa tide. Taki a program naki puru even, want san kon sa, a Firefox just crash. Mi no sabi san ede. Maar, brada nanga sisa, mi hopu dati a tori san mi tyari kon gi unu, un poti na un koko, want a brada disi ben aksi mi a tori disi. Dan mi poti en kon tide fu taki. Ma mensen, tra wiki efu un abi wan sani fu taki, tra wiki san o de, tra wiki kon luku even, mensen. Snel, snel. Tra wiki de a weekend fu yari, mensen. A laatste dei ini a yari, o de tra wiki, o de vrijdag, o de 1 januari. Ya. Mi e winsi un alamala wan bun overgang. Èn taki ala sani waka bun switi nanga unu. Èn un abi wan, un poti wan sani, wan plan, taki san un wani du ini a nyun ten, san e kon, san den man e, den nyun dei san den man e taki, ma na gewoon wan dei. Libisma e taki sani, na gewoon wan dei baka, wan dei, wan neti. Ma den man e taki a wan yari, a den man sani. Ma in elk geval, un abi wan bun ten, ini den dei san e kon anga ini den neti, un taki ala den konfo odi, un taki ala den wan san go a sabana odi, dan so mi e bari wan bigi odi na nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e taigi un grantangi, un teki a ten fu kon arki a program A Konfo na Wi Sani, èn kon arki na a sten san Ananta e poti gi mi fu taki èn ferteri unu over san e psa. Brada, sisa, un teki a dei. Èn mi e bari unu, èn mi e taigi un den kon fu un grantangi, lespeki nanga grani. Te tra wiki baka, èn efu un abi wan sani fu seni kon, un seni kon gi mi. En mensen, ik ga jullie bellen. Mi o bel unu, ma un abi pikin pasensi. A e kon rustig, rustig, son leisi mi abi tu sma, son leisi mi abi dri sma e bel. Maar allemaal e kon aan de beurt. Èn efu mi no sabi efu mi man luku fu tra wiki, ma ala den luku, efu mi man luku tra wiki, dan zijn ze goed. Maar mensen, efu un no kisi wan luku, mi no poti un tapu a luku ini a kalender, ma tra yari of tra mun, dan gaat alles weer gewoon hoe het moet gaan, mensen. A so, mensen, mi e bari wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi. Èn un abi wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana, mensen. Odi, odi, odi!